Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, masih bersama channelnya Dinda Gemas. Hari ini atau siang ini kita kedatangan Honda Vario 110 LED, di mana kondisi Honda Vario ini suaranya kasar banget dan diiringi kita cek olinya kering alias olinya habis. Nah, kita akan analisa di bagian langsung ke bagian mesin, atau dengan kata lain kita cek bagian piston. Kenapa bagian piston? Karena oli mesin kering, oli mesin habis ini berarti pertanda suara kasar itu di bagian mesin, bukan di bagian gardan. Oke, asumsi kita itu di bagian piston. Sekali lagi, asumsi kita di bagian piston karena olinya habis, oli mesin habis. Nah, untuk membuktikan asumsi kita itu benar atau enggak, maksudnya untuk membuktikan kita akan bongkar satu persatu, kita akan analisa apakah benar di bagian piston yang bermasalah suara kasar tadi berasal. Sekali lagi, olinya kering untuk teman-teman. Sekiranya mengalami hal yang sama, boleh diskusi di sini. Mengalami hal yang sama Honda Vario 110 LED habis oli, kita akan pastikan ini bagian piston atau bagian mungkin kamrat atau klep bisa. Oke, silahkan isi kolom komentar di bawah video ini. Nanti kita akan bareng-bareng diskusi mengenai penyakit motor Honda Vario 110 LED yang kehabisan oli. Oke, untuk teman-teman mekanik silahkan kritik dan saran, mudah-mudahan kita lebih baik lagi dalam menyajikan sebuah penayangan, menyajikan sebuah video yang berhubungan dengan dunia perbengkelan bersama channelnya Dinda Gemas. Untuk teman-teman yang bukan mekanik, silahkan saksikan video ini dari awal sampai akhir, mudah-mudahan bermanfaat. Kita dalam berbagi ilmu, berbagi pengalaman, sedikit ilmu, sedikit pengalaman, mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekiranya tayangan ini bermanfaat, silahkan like, komen, dan tekan subscribe. Mudah-mudahan nggak ketinggalan update-update terbaru kita dalam dunia perbengkelan bersama channelnya Dinda Gemas. Lanjut ke video. Kita masih dalam suara kasar, menganalisa itu apakah benar di bagian mesin atau piston, ataukah ada faktor lain. Oke, untuk kali ini kita akan menganalisa dulu. Nah, ini bagian klep aman. Kita akan buktikan pistonnya hancur apa enggak, karena suaranya kasar banget. Nah, ini survei membuktikan bahwa pistonnya hancur. Kita lihat kondisi pistonnya seperti ini. Banyak goresan di bagian piston. Ini pertanda bahwa yang diakibatkan dengan olinya habis atau oli kering. Nah, ini pistonnya hancur. Nah, kita lihat boringnya dulu, apakah boringnya bermasalah atau enggak. Sekiranya nanti masih belum tebal, nanti kita lakukan kolteran atau bubut. Karena kalau seandainya kerusakan yang ditimbulkan ini terlalu dalam, mau nggak mau nanti akan ganti boring. Tapi kalau seandainya luka atau goresan di bagian boringnya nggak terlalu dalam, nanti kita cukup kolter dan ganti piston yang baru. Oke,
analisa kita pertama benar ini bagian piston, berarti lanjut ke video yang berikutnya, mudah-mudahan bermanfaat. Sekali lagi terima kasih matur nuwun, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.